hatahapusan doon. Ulaw na denggaddo, pinangido ni na mga luluwi hasituaon. Diba ini, unang maadong tapos isurahan di situa, harajaan ni sude sada harajaan ni sada baru-baru maibana, magpangotik, maroha, magapatunon, nalas roha magtamui, na malo mga jari. Unang sisubog tuak, unang pangalisingi, alay nalabok, magdami jalas ipulan di perak. Namalo mga rajay dongan nasa bagas, pakanhak konsyulo yajang, magdongan sa durharumaton. Ay molo so diboto mga rajay isini bagas na, tungsongo dia maibana, tungsongo dia mapaturitirion na huria ni debata. Unang mahalak na baru masuk, unang gabi gijang rohana, jalamadamu mau tu bagasan uhum ni si polisi. Ikon dengan do bagita na dihalak na dibalian. Asa unang iba na madabu tu bagasan pangisahion do sabil ni si polisi. Songoni do dang paghobas ikon atomad do unang magdua hata, unang sisubuk tuak, unang pagpangomo siya daran na sotama. Akan naupeop hahomion ni hapok siyaw ni do akan naupeop hahomion ni hapok siyaw ni di bagasan ko hanayas. Alay siujunan jumolo ng nasida, dugpay asa jalaon nasida ulaw ni ang goso hasurahan. Songonima akapagupuan, toman unang siya tayo dongan na magpangotik haposan di saluhut, ia paghobasi ikon hakajan ni sada bogu-bogu, akan nauboto manguluhon anakon na dohot bagas nabi. Ay ia dungture paghobason nasida, naisututungan nasida, sila maghigas ni ko hagorang makapokasyaw ni Kristus Jesus. Usugaton akay tuho, uhot makirim, kibuau, tibau goma nopotho. Alay molo tunggu miliau, naing boto omu, napatu pangangi hononmu, di bagas ni debata, ima huyan ni debata na mangurui. Tiang jala tukol ni hachitongani, jala tadap balga ni hahomion ni hadauloto ni, unang nungab gabe pata gibana magdaging, dipitori di bagasan todi, tagida di akas sugu-suguan, pinagitaw tuaka pagbego, hirapoksiyaan ni dipotibion, jala taghisat di bagasan has sangapon.